Ziɣen tesɛa ibeqqayen d ṭṭup a win. D Jean-Claude Van Damme. Nniɣ-ak tewɛer. Acu ara k-yawin ɣer ɣur-s? Jbed akkin tura, jbed. Aql-i. Asmeɛ. Tura dagi ad nefreq nnefṣ nnefṣ. U yerna ulac wa d-ikecmen ɣer lḥeqq n wayeḍ, a? Ihi ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Win ara ikecmen ɣer wayeḍ ad ixelleṣ aprusi. C'est bon? D'accord. Ṣaḥi. Wali kan wi d-ikkaten. Azul fell-awen. Ah, ɛeslama a dadda. Ça va? Ça va, i keččini, ça va? Ça va bien. Lḥemdullah. Lɛeslama-k a Ccix Lḥaǧ Muḥemmed ben Ɛebdelwehhab-nneɣ, ay afennan uẓekka. Ça va tettilim? Aql-aɣ. Lḥemdullah. Ay, lḥemdullah. Acu xeddem akka ɛni? Aql-aɣ nettqeṣṣir kan nekk d Kuku-nneɣ. Lɛer d ayagi kan, d ṣṣeḥ. Awd akka k-awiɣ lqecc-ik ad. Aya. Allah ibarek. Awd akka nawi. Awak, xaṭi, xaṭi, awak, awak. D'accord. Wallah, neɛya. Ya Karim. Amek? Tewwiḍ-d d acu akken i k-nniɣ neɣ ala? Acu d lɛeqliya? Ini-d ɛeslama-ik, umbeɛd. Nni ɛeslama-nni walu, tewwiḍ-d neɣ ur d-tewwiḍ ara? Ḥettuɣ, Allah ɣaleb. Azekka ad m-d-awiɣ, ur tenger ara ddunit. Ulac azekka. Tura tout de suite ad tekkreḍ ad d-tawiḍ, axaṭer ajenniw-nni-inu yebda yettali-d. Acu as-xedmeɣ i tmeṭṭut-agi? Yerbeḥ a lalla, yerbeḥ. Tura ad uɣaleɣ ad m-d-awiɣ. Asatilit yezga sufella uqerruy-is. Jamais yettu, lameɛna yezga yeddikunekti. Ma tceggɛeḍ ad d-yawi lḥaǧa ur d-yettawi ara. Nekkini acu umi zewǧeɣ? Ukan axir burreɣ. A Zahid, yella kra yewwan? Ad ččeɣ, luẓeɣ ass-agi. Aleẓẓaẓ, ad yettaẓ deg ad irnu. Ulac d acu yewwan, kulci icaḍ. Ya Laṭif, ad s-tiniḍ d izerman i tesɛiḍ deg uɛebbuḍ-ik. Ur i teččiḍ. Dayen! Usiɣ-d ad ččeɣ, teččiḍ-iyi. Mi tuɣal tameṭṭut teḥkem argaz, ẓriɣ argaz ur yesɛi ara awal. Ih, ur yesɛi ara awal, ih. Argaz ur d-nessasay ara, kul ass qqareɣ-ak-t-id, ttɛawadeɣ-ak-t-id. Argaz ur d-nettawi ara idrimen, ur d-nqeṭṭu ara, ur yesɛi ara awal. Sakin ma ur wwiɣ ara, amek i fehmeɣ, yemmut urgaz. Ih, yemmut, ih. Yemmut. Argaz, argaz i d-iqeṭṭun, i ixeddmen, i igerrzen. Yesɛa awal deg uxxam, yesɛa awal di berra. Oui. Win ur d-nqeṭṭu ara, ur d-nettawi ara, kewkwen lǧiban-is, winna ur yesɛi acemma, ḥseb-it am akken yemmut. Voilà. Fehmeɣ, amek i s-yenna wuccen i yizem. Ini-as ddna mɛa lwaqef, a lukan ad yili baba-k d aserdun. D aserdun neɣ d aɣyul, wi bɣun yini-as. Tfehmeḍ akka? Ulac, ulac. Dayen, dayen. Ad ruḥeɣ ad hejreɣ ar tmurt iberkanen, wala ad qqimeɣ akked-m. Ruḥ ar tmurt n wewraɣen, ar tmurt izeggaɣen, ruḥ sani k-yehwa. A yemma, si segmi ara d-yekker, ad yečč, ad isew, ad yettberṭiq ar tilivizyu. Zahiya d taqeddact-is, taxeddamt-is. Ad ttṣerrifeɣ fell-as, ad rnuɣ ad s-qeddceɣ. Allez, ur timlilit. Allô? Azul a Ṭaher, ça va, ur k-yuɣ wara? Ur d-testeqsayeḍ. Ah, wallah, dayen, ma d yiwet, a Ṭaher. Mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Oh, yerna ulac akk lweqt. Tufiḍ-iyi-d ḥeṣleɣ deg yiwen akken uprojet, wallah ar ɣerqeɣ. Ah, dayen. Ah, kun i yi-d-tenniḍ zik, ah, tura c'est trop tard, aql-i cerkeɣ nekk d Kuku-nneɣ. Ih, ad yi-d-tiniḍ. Anwa? Wahab. Ah, wexxer-iyi akkin i Wahab. Atan la yettferfir kan. Yella neɣ ulac-it, ulac-it, yella kif kif. Akka. Oui. Ah, Lili, ma yebɣa Rebbi d lmektub-iw, ad ddu neɣ ad qqers. Twalaḍ a Ṭaher amek mexdumet? D tawizet n 12. D tawizet n 13, wellah ar d tidet. Ɣef wayagi i k-ḥemmleɣ a Ṭaher. Axaṭer kečč d agazuz, d afeḥcuc. Amek? D'accord, d'accord, akka cwiṭ ad n-ṣubbeɣ. Ah, meɛna kečč ara tt-ixellṣen, ah? Ah, ttqeṣṣireɣ kan, aya. Akka cwiṭ, d'accord. Aya. Akka, ṣaḥit. Ah, tanemmirt, merci. Ah, mbeɛd.